So for my cover Borga Citizen TV so benya your TV no e YouTube ukwa I search for Borga Citizen TV a obehu ho and all social media handles so benya your Borga Citizen and your website is www.borgacitizen.com any news be episode be ano betimi enya ewo ho na ansa na dwumadi e de bebrɛ no ye wadofo bi amaso ya asem bo dwumadi hu ka e da se dedi ka be ma the Bills Restaurant and Lunch opeduane bi adi a wo from obehu mo bungalow betimi adi deliver dey abro na Red Lion Park opposite Odam Methodist Conference for all person ni adofo kwetena se na mogigi mani kakra betimi akwa kwetena se na Regina Tom Brown papa se wo abofafo kwa betimi adi bia mano na betimi adi betimi abua na ye di interview go no yen be ko ye bi kan asade adofo aka na yes emre ni ye brother mo be hwa be enna kakra ni na ye story be about the brother bi wo Germany osu wo fu achimodan na oba ha no obedi na kakra osa go back to Germany na car ofoko Accra no ne iPhone 13 na dey etom because of said driver no eye ni papa penti no driver ne say to car no de koba bi a papa ni see ya or de kwa end the phone here dey akoma man back ene obi na betimi bi say na ye story na adofo ni je hu obi apeso hu onipa otimi yes and tin yes emre no yen saka ye brother no ha ye ne betwetwe yen komo kakra ye brother Alex batwe mo akọ ba Borga Citizen TV so yeah no okay but so odi na no ano no me patwe friend Alex Adom oh okay una otwi ka na mine no ayi talk kan no okay but oda na ofu me patwe oda ya na me free me go school oda bi LA and apart from oda bi LA no and so that's my end of the school for secondary school okay one for secondary school this is JHS yes okay me mama and papa so fu ya go town here na tete na Nampem house okay wozo na tete na apart from that me fan say ejuma me dey see me so say me driving no a hu to me na me dey okay tin person who so twi kai be in fie say me twi kai dey meeting aka say be twi kan kasa be 20 almost 20 years 20 good years yes. Now start twi kai watch more than now start to be FIFA me the can start twi private to Accra okay as all the old babies drive oh okay now twi apart from that now me samba be police me taxi okay now me starting taxi business taxi business for my friend say 17 years I'm starting now taxi ade you know be dia na wa odi sisi ade makunta ne tomame bibia medanase over Italy okay ono to is aka edma ade yes okay ono tomame na me dey na pese me hu se den tin na ehye wunkwan ya bra wie school now say won to aso na obodi driving juma na be ya oduma obetim da hwe ho ne wabisu it's a school 2001 na enyoma mu odem ye mama ne papa no ho ne bisa enyoma mu na ede pa intine enye ize say better mo say do ko secondary school ba enya si ni mu ade ni ni ma de so na say mo ani minti mo ani ho a wo akwala no na say o fine ni ya sisi a ko ani ti ti say famu na wo say kusua driving ti ko di meet emu na e ko hu ka twi a e de 1990 mo abebe ni salary ya na intino driving ma e bo awodi driving aduma no metimi aka say first na ye de ba sisi a no nyoma mu yete car ni twi sisi a easy e bia ni say enekwa say na ko ba bia because emu ode obewuru mi a easy sa kakaka ya be fa etimi so wonya adwuma fo bia o de drive be sin nche ya na say o mi nya adwuma fo bia etimi aboa me ni me kusua so drive be sin nche ya mako yese na besi bi aso be ma sorry am for good news mission church we hear that one me fan say me sorry very oh okay church executive na yamra papa ya asem so
papa no na wonim deda na wonim ne kra. Okay, me nim ne ba bia me kra se o gina ho mpa an sheda me anhwa me hu na ne ade ne nyina koye ne se me sori ahomache se me kwa akra na obi nso afa me do pese me fa no Legon campus iti bituka na ahomache sana me pese me beat traffic nti a me pese me ye ne ntem na me beat traffic na me fa kola ne ba iti me two car free airport me do St. Anthony Junction na me so P free junction so ana ogina me na e hwe na appearance na me say boss who park na ana o say omo doors omo park ba omo doors na me say o me park na say omo ye 5 na me say okay me enye me problem me come up back me say me nya bi wo na me dey ato aso no say okay ye nyina ye nko nti ye nyina ye do mobile no I say menya passenger ana ono so nkofo na o se nko metwen ono no bi e nti na wo se me ka che ne se me de me ku ana o se ne yi nyina ye nko nti ye ko no me anhye da nya passengers bi kura nka ho nti ye ono kwa na ti front ana me ne bon koma yi didi nkoma ba na me nim se ofi ba bi sei na ye de aba woda me nim me hia no kura da na baby am see no me fan say enkran no ye du akra no no so okotema na me see o me so me collegon iti no say me collegon dia baby am fa no me see after traffic light bi ansa na ye du tetekwashi itachi bus stop bi o nti me see no ana me kra ne say oni nyamenko no so wo so ni nyamenko na me de masa besin akọ dance si ano so ono de bi am ade chi ana se bibisa no besa board dance ano approach na msi okay wan ka se obekọ abrochire die etimi tu car ne ko ti say odan to mobile to bus stop ana me hu say phone ana obi jemu ana dwuno na ana me say no guy dia iti me say me bar reverse because there is no 10 abet 10 nti na was me bar reverse ti me bar reverse and na me hu se cars no traffic light na so cars ne so abumu eba ana me park sinche na me twe handbrake even though say police jira o kran ko be chi me because baby am park me car no ne cars no nti me yet say no I was say me fine because onya fo trot pe ni hu no ana no so ni me na me so mi ni mu no where about eti me twe handbrake no na me see form na me di me kana me tie mu frɛ no hey man ti hey man no ana opeja ni ti na me see hey gina me mfo trotro no ti me bɛn no na me see a wunja wo phone no see ye na me ne ba ka na me di phone na me say watch your phone ti me de ma no so odamase pa odamase e ho no kire se oni Ghana ha na ono kwa no Germany no ti oni ni me anu me ba na me say wow to what the number ma me no unfortunately me phone na ikuta me na shada anya yinti me store ye no number na ntimi anya yi iti ye chat kakra bi number na afi de mi phone so me de me ma adwen kra ye de afi ho iti di de a me ti say ya post me other citizens no bi no bi na frame wi bi say makowi obi phone na me say ono no ni odan ha Accra na me say me phone hey phone dey me wi aye den iko wi aye den ade e be mani pa brabo be ko na ni me na nya bi ni phone aye be wi a ti no emfa me nko mani ana me ka chen so on forget ni pa o ka che o ni bi am bad news eti anu mre me ho na boy ba ko so de phone ni phone be kire me say we are post to or that citizen na me say ma me hwe news no sabi minima kan kakra iti me kan na me say me story we about 3 months ana afina very day manage anajo no pa okay kan comment na go comment na manage anajo no de manage na afina me du fi kra me be du manage pa say even though no sabi
enye sika bi anase bad the way a nkofo eni agina mo crazy me na me si o be do mo so nyina ase say me kuta phone papa dia na nka me so me share a kire ba me kuta bi sa ni ti na me yes no omo de omo a mo be bia mo so mo ka bi fa ho ma me ana me gina he eti no mpese mo ze esa ade a wo ye die enye obi a na betimi ede ayesa driver ni bi hanka bia phone nko ba ede ba koton no this kind of gu no ho ba mpese me hu dent na kan wa ama wo yes a okay me angasa me life no bi ade da wa me nko okay me say ne wo de be ma me na ye me bia say wo de da wa me fa mfa me nya hwe say me de a me de but wo de da wa eno de ye wo de nti obi fo me ka say den na obija wo mu say den na obija wo mu eyi nipa ko na dia I will say me de two now they say even though say ade a yinti me frame po a they say me de two ka anim ena baby a me gina no so de bia me kire me ho say be me gina hospital anim nti so oja wa de a bra hospital anim obeba na me gina ho oba betu wa de na me de wa de ama nti ade a ewu me mu dada enye say ebia ma bibisa nti no wona ansa na ye de komodi twen beba wie no be say wo ka sim bi kakra de kire e say youth na aba no bi pam ho nya ntem yes go be a go beti na fa phone cry dey akoton akọ yes card dey ayo because sa phone e phone e wani as I phone 13 from bibisa yeah nti no pese wo ka bibi kakra kire youth yani emabu ni drivers for e wo say ka bibi choma beti me abo ye meti me aka kire o da emabu ni taxi drivers truck drivers ejuma no ye ni pa ho ejuma ena sebi enye da ko pe ni edisi dan ye de da me bri ni si dan nti se wo to bo ase a obetimi asi wo dan se wo prepare wo si dan na bi dwere gu so na eku se obi ja na ade o kem obi ja ne bibi se sika mpo a fato ho nipa ne ba be eye ketua bi kura eye coins kura obebisa wa masa mpacho me coins bi antom o mpacho eni eno nti wani onyam so se wo to bo ase se wo bo obra nyankopon na nkasa be pija me nimu mpo se me ba o dance platform ke serious but never nti se wo so di no kre e kire mfefo udi no kre so obi ade akam anase bibia udi no kre kire ye ho a saadu we be mu akọ anim ebi amampo a na ankoye o dance citizen ni bi ama akoye platform ke sie na nso wani onyama shine nti nso kakra me work hard nti hanse de bibia besia na ukofo comment we bisa meden who driver we person or do you any personal driver na okuba bia na ba dropping it is one number bia be tu jana so we person me saka obet na fra na card number na tuja okay me number na nkasa is 0548 19 50 82 yes 0548 19 5082 yes na in case of we be person ofu na kumem na oye wado e bia number already tamumu mpacho a obetime dia faso no edin be na da mu Alex Adom na ne beba Alex Adom me din is simple Alex Adom Adom it's not of far more here Borga Citizen TV no ye your brother Alex abedin komo na enti etimi ma no fi na kumem so obi afo ne kana ne fu atom watimi e de fu na kwhwehwe nta kwa de le fu ede e de ama no waka na kwesem si bia na ade ne ede etie ntino e be shadow for say yentie Mr. Alex asem ne enfa bibin film si bia ya so drachi betimi ede aboa ntino wo pese wo friend na wodi ka de number na tudwa e betimi nso aye bibi kakra na ede aso nani e bia wo ska bia betimi asen na mana the number na boy tudwa no betimi ede afaso ede ama no ntino e be shadow for na ye nyina etimi aye bibi kakra na ama ye bada no nso ede etimi aje na wo pese wo be meet nso a o DM me a betimi ede edu anim na akohu Mr. Alex no bibia ede aye comment ne do bibia se o hwe Borga Citizen TV okay